Guys, may panibagong video na naman tayo. Ay pumunta po tayo ngayon kasi ngayong yana nga kulop kita kumadto kay di maaram ka man nga waray kami kay busy gud kami kanina. So, nanluto kami nga nanlumpak pa kami, asya ito. So, kumadi kami alas 3 na or alas 4 na ba kami kumadto. Tapos nakatapos namon han panagkot ha kas hadida, kumadto kami, mangunguha kami, mamimiling kami hin mga manok. Pagkadto namon, waray na. So, nag-ano na la kami di, nag-istorya kami namon mga kaapoy-apoyan, yan amon gindagkutan hiya didto hito nga sementeryo. So, kumadto kami ha Lukilukon para mag-ano, magdagkot, ay pumalit anay kami ha kuan, kanda Saruna hin kuan. Tapos adi na, nakadi na kami ay magdadagkot na kami nira, ano, Ria or hin for today's video ang aking pamangkin. Kumadi kami niya apoy, kay kumadto kami ha iya, nagdagkot kami hini kay para kami makauli ni Ronian kay maaram ka man, damo pa an tawo, tapos nagbiro-video ako nga tanan hini nga sementeryo, ginbidyohan ko talaga hiya. For today's video, may panibagong araw, may panibagong buhay. So, bukas na naman, November 3 na, liwas na han mga piyastahan, mga patay. So, for today's video ay makikita po natin, ay mag-share na po kayo at mag-follow na po diri ha Romamay Vlog. At paki-share and like and subscribe na lang po sa mga taong mayroong kaano-ano dito. For today's video ay nag-ano kami, nag-send po kami ng ano, picture, nag-send po kami ng mga ano. For today's video ay makikita po natin katapos namin pagpunta kay nang sabi ni kuan, hin-o ba to, day? Pakadto na kita ha kuan. Pakadto na kita ha kuan. Ano pa ini ha? Sementeryo kay waray pa kay mabuwas, mauli na hiya Catbalogan kay may klase na hiya for today's video. Diri talaga ha Romamay hit aton pagkikinadto hito nga ira lugar. So guys, so for today's video ay may panibagong araw, may panibagong buhay. O ano ba? Di ba? Charot, mga kuan. Liwas na han mga kaapoy-apoyan, tapos liwas na an patron han ira kuno paropatron dinhi ha sementeryo. So, anong gagawin natin? Ay, tara, let's go na po. Laban lang po naman tayo sa ating pag-ano, guys. So, for today's video ay may panibagong pinakita naman mga kada pansyon ay may pintar, pintar, pintar. So, makikita po natin ay may mga pintar, may mga ano, damong tao, nakita namin. Pero ngayon kanina wala na pong tao. For today's video ay may panibagong araw, may panibagong buhay sa ating pagpupunta dito. At natanan po ng sementeryo ay mga puno ng mga pansyon ay binidyohan namin kasi kumadto kami kay busy gud hi Arera, he. Ano pa, for today's video, o, di ba? Kumadto kami, nagbaktas gud la kami, kay para la kami makapagdagkot hito didto nga ha Lukilukon, ha ira sementeryo. So, buwas, November 3 na, liwas na han mga tawo, liwas na han mga patay, liwas na an patron nira. So, an mga tawo naman, hit susunod nga patron, ha December 2, 3, patron na ha Lukilukon. Abang-abang na po kayo kasi masarap it pagkisayaw hit mga hit Lukilukon. Yana, kay di pa man. O, sige, tikadi na kami, tiuli na kami ngadto. Mauli na kami ngadto yana kay tapos naman, makadto na kami, mapalit na kami hin manok. Manok ngani, makadto kami hit kamanukan kay mamimiling kami didto hin manok. For today's video ay maninibago na naman tayo han mga daragkutan, han iyo mga kaapoy-apoyan, han iyo mga kaurupdan nga nagkamatay, nga dinhi ha Lukilukon, pakadi kamo kay tikang kun hain kamo hit iyo lugar, pakadi kamo hit iyo kay para kamo makadagkot hit iyo mga kapaturan, kaumangkunan, iyo mga kasangkayan, pagdagkot kamo kay iya ra ini.